Derríbala, Mendoza. ¿Sabes que necesitas una orden para eso? Sed buenos, chicos. Algo me dice que te sabes de memoria tus derechos. No hemos venido a arrestarte. Tienes que irte ya. Déjame coger mis cosas. ¿Te importa contarnos qué cojones está pasando? ¿Sabes qué hago todo el día? Hojas de cálculo. Hace mucho que no piso la calle. Últimamente es un todo contra todos, y si hay un bando equivocado parece que es el mío, no sé más. Podemos hablar de esto en ¡Cari! alguna parte. ¡Mierda! ¡Me han dado! Vaya. ¿Tiene mala pinta? Dios. ¡Oh, Dios! Muy bien. Voy a aplicar presión, ¿vale? Vale. ¡Maldita sea! Lo sé. ¡Maldita Lo sé. sea! Tú aguanta. Hemos venido a por ti, Poli. ¡Joder! Nick, No pienso abandonarte. ¡Que te jodan! ¡Aportáis la animal! ¡maldita sea! ¡Venga, vamos! ¡Cae! ¡Cae! ¡Cae, mírame! ¡Cae y aguanta! ¡Mierda! ¡Cae! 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 ¡Dios! ¡Cae y espera! ¡Atacad por ambos lados! ¡Un arma! ¡Al suelo! ¡Al suelo ahora mismo! ¡Somos polis! ¡Somos polis! ¡Está herida! creo que es una arteria. Qué suerte de no haberte desangrado. ¡Manos arriba! ¡Ya! Buenas noches a ti también. Detective, ¿conoce a este hombre? ¿A quién? ¿A él? Sí, trabaja con hojas de cálculo.